Woo es ons Joa jebläwen? That's crazy. Ekj weet nich, haft daut soo lang jespält ooda kort? Ekj kaun nich krakjt utfigren. Mie spält sikj soo, daut haft een goot langet Joa jewast. Daut funk ekj doll irritant ha. Un veleicht een Poat von daut es, daut ekj opp eene Städ jebläwen. Soo daut doa mau lenja spält. Right. Daut es poa Mol Kanada jefoaren. Un soo, mau gaunz niee Memories. Jo. Waut wurscht du sajen, waut best du gaunz dankboaschte fa daut latste Joa jewast? Jesuntheit, wudd ekj sajen. Aundasch haud ekj nich kunt de Dinja beschekjen, waut ekj deed. Soo. Daut wudd mien Top One sennen. Oba, daut sie daut Experiences. Ekj wudd sajen Fäla, waut ekj jemoakt hab. Daut sie ekj sea dankboa fa. Denkjst du, een Fäla, waut du wurscht oppbrinjen kjennen? Man. Ekj wudd mau een bät äwalajen, oba definitely waut met Jeschaften to doonen haben. Un dan veleicht nich de gaunz rajchte Entscheidunk jemoakt. Okay, ekj kaun nich krakjt een Example nu groots, oba waut mien Trubbel foaken es, ekj näm too bosich eene Entscheidunk. Un lang jenuach to äwalajen, es, kjemt doa werkjlich ut, nich? Ooda mol een kjlien bät jeduldich sennen, un foaken spält sikj daut väl bäta ut, aus eena jedocht haft. Daut hab ekj neu jelieet, daut, jo, noch mol een kjlien bät, just calm down. Calm down, daut woat sikj aul aula, daut reed sennen, nich? Jo. Oba nich nu äwarielt eene Entscheidunk moaken. Un eena schit sikj meist emma derch dän Foot, wan daut passieet. Jo, daut es ekj uk enjeworden. Oba daut wudd, daut es fa mie, ekj wudd sajen, eent von de Dinja, waut ekj, oba veleicht nich onbedinjt dankboa, jo, ekj sie dankboa fa, oba ekj wudd sajen, waut ekj hab jelieet, es, soo väl aundre Dinja, waut eenem soo onmootich moaken doonen ooda trigjhoolen, es bloos eenem siene Jedanken. Soo wan, ooda ekj sie enjeworden, wan ekj kaun waut doa komen, wua eena eenem siene Jedanken nich brukt fausthoolen. Daut, ekj weet, aule negative Jedanken, dee sent doa nich. Oba ekj bruk dee nich, jo, romgonen, dee sent doa bloos. Jo. Dan kaun ekj dee wada loosloten. Es ekj hia, een Dinkj, waut ekj von disen eenen Foaken jehieet hab, dee sajcht, Fräd es, wäa du best, wan du nich eene Jeschicht hast. Denkjst, wan, soo lang du emma de Jeschicht en dien Kopp dreist, nich? Dit es, woo daut met mie es, dit sent miene Trubbels, dit es, waut mie schlajcht jeit. Dit es daut, waut eenem onmootich moaken deit. Oba wan eena bloos kaun, dit es miene Oabeit, dit es, wua ekj sie. Nu läw ekj en disen Moment. Jo. Dan gonen aule Sorjen met je to de Sied. Un ekj meen, ekj well noch eene Froag, es waut, wurscht du kjennen sajen, eent von de läachste Punkten wudd sennen en dien Joa? Eent von de läachste Punkten. Ekj wudd sajen, krakjt daut, waut du aul von räden deetst. Wan ekj mie selfst doa no rauf ran doo, daut es foaken, daut passieet, du woascht nich mea aun. Oba veleicht hast du een Fäla jemoakt un dan setst een Brootstäwa fa dee aun. Un ekj wudd sajen, since daut deit mie, we're not affecting at ons aula, nich? Met waut emma wie doonen. Daut wudd probably een Dinkj sennen. Noch een Dinkj wudd sennen, nich mea Dinja proowen. Soo, ekj proow mie emma dit Bilt em Kopp väatostalen, wan ekj ieescht 80 sie, ooda 90 ooda 100, waut emma. Oba wan ekj meist bie stoawen sie un ekj woa trigjkjikjen en mien Läwen, woa ekj dan kjennen sajen, ekj hab soo jeläft, ekj hab mien Bastet jedonen, soo ekj hab soone Dinja jeprooft, wua ekj nich maklich met wia. Daut ekj bloos kaun sajen, no, ekj haud to Angst fa aules un nu sett ekj hia un nu kaun ekj daut nich mea doonen. Jo, un just daut onmaklich von, ekj weet, doa räd ekj aul ea von, oba just von, jo, wan ekj denkj, daut es, okay, waut wia daut läachste Punkt dit Joa fa mie? I'm sure ekj wudd noch waut aundret met oppkomen, oba ekj wudd sajen, krakjt aus ekj dan doa en Kanada en La Crete wia. Jo, wie de latste, soo wie aula toop wieren. Jo. Bie de Kjast, nich, daut wia such a good time. Na, opp eemol kjrieech ekj dan muak ekj de Entscheidunk, hey, ekj well hia bliewen un schaufen. Un opp eemol säd ekj miene Frind, ooda mien Frint fruach, okay, kjemst du dan wada met trigj no Swift Current? Ekj säd, no, ekj woa hia bliewen. Un dan dee fua no Olaf wajch, nich? Opp eemol wia ekj de gaunz auleen. Un dan, soo crazy, daut wia uk, daut wia noch nich soo oaj. Oba de crazy part wia, daut wan daut, saj ekj, bie eene Kass dan, dan es doa mau Koffe, nich? Jo. Ekj wudd sajen, daut es veleicht eent von miene jratste Negatives jewast dit Joa. Daut es Koffe drinkjen, too lot, un dan nich schlopen kjennen un sea meed sennen. Okay. Un doano, daut es, du weetst, daut onjemakjliche Jefeel, nich? Daut es nu, wua ekj goot mank vea schaufen, woo woat dit sennen? Wua ekj, daut es aule Jedanken, nich? Un dan uk nich kjennen schlopen. Jo. De Koffe un de Jedanken un schrakjlich meed sennen. Un dan stressen äwa, woo woa ekj dit nu aula doonen, nich? Oba ekj wudd sajen, daut wudd veleicht eent von de läachste Punkten sennen, oba no däm kjeem veleicht eent von de hechste Punkten, aus du mank wullt schaufen. Daut, ekj kaun sajen, daut es eent von miene gaunz baste Tiet dit Joa jewast. Soo, daut loont sikj to derchläwen fa, jo, daut es fa de Punkten. Soo, dee onjemakjliche, jo, daut onjemakjliche Jefeel, daut haft jo siene Rewards uk noch. Jo. Ekj jeef die nich eene straight Auntwuat, wäajen nu, grod soo hastich kaun ekj nich äwa waut denkjen. Jo. Oba wan mie waut biefelt, ekj woa die sajen. Okay. Soo. Un dan just, jo, wan noch een Dinkj, waut wie, du rätst von Fäla, nä? Felt mie noch een Dinkj bie, soo wie, jo, latst Joa bud wie een Heenastaul. Un ekj deed de Fensta doabie bloos, ooda daut es een Smart Heenastaul. Soo ekj deed de Fensta blakj moaken, dee doa nenn saten. Jo. Un nu haud ekj dee too läach doa nenn jesat. Nu pausst daut nich met de Däa toop, nich? De Fensta es väl läaja aus de Däa. Okay. Un daut sach mie soo frakjt. Un dan, wan soon Fäla, wan daut eemol Smart bennen es, daut es de Faust, nä? Jo. Man, doa hab ekj jieda Dach no jekjikjt. Un dan wia daut een Spekj aun mienen Kopp. Jo. Sea onjemakjlich. Un ekj weet nich, woo lang mie daut jebothert haft, oba nu opp eemol denkj ekj doa nich mea äwa. Soo, fa eene Tiet, daut wia bloos een big deal, nu opp eemol. Jo. Soo wia daut wada, un daut, de Fäla es doa noch. Jo. Kaun noch mol no kjikjen, oba bothert mie nich mea. Daut es crazy, daut, woo sea mie daut jebothert haft. De Kopp well emma wada trigj doa han hupsen, nich? Jo. Jo. Noch eene Froag, waut wurscht du sajen, waut es eene niee Aunjewanheit, waut du hast dit Joa aunjefongen, oppjepikjt? Wurscht du sajen, fein, schlajcht ooda waut emma? Waut emma. Waut emma. Jo. Jo, ekj kaun bäta ut, wan ekj fein saj. Krakjt waut ekj ieescht aul von vetalen deed, een kjlien bät dolla äwalajen, ea ekj waut doo. Un wan something schwoa woat, eene Tiet schwoa woat, daut ekj woa derchhoolen. Dus ekj weet bloos von mie es emma mien Charakter, wan dee noch gaunz undeveloped wia. Ekj wudd fa wan een kjlien bät schwoa woat, dan wudd ekj fuaz een aundret Dinkj jehaut haben, waut leichta wia, more exciting, more fun. Oba ekj hab besonda dit Joa jelieet, wan et schwoa woat, hool derch. Un daut es crazy, es wan du en eene Company aunfangen deist, woo dien Mindset fa shiften kaun. Met väle Dinja, waut du ea nich jeseenen hast, waut du nu seenen deist. Waut daut wieet es, fa opp de lange Dua uttohoolen. Dus opp de lange Dua kjemt daut ut. Jo. Ekj wudd sajen, daut es eent von miene Habits, waut ekj sea dankboa fa sie, waut ekj jekjräajen hab. How about you? Ekj weet nich, dit es noch nich werkjlich een Habit, oba ekj weet nich, hast du mol jehieet von Breathwork? Jo. So, I mean, daut Menschen doonen daut veschiedne Wäaj. Oba dit es een Video on YouTube. Daut heet Evan Berger Breathwork. Ekj weet nich, dee haft bloos een Video rutjejäft. Okay. Dus ekj bruck dän bloos emol aus een Guide. Oba daut es bloos fa eene haulwe Stund soo Loft holen aus du kaust. Un ekj jeweenlich denkj daut, wan ekj ieescht, daut es gaunz waut aum hechsten kjemt, nich? Daut es, wan et sikj soo späat, un dee sent aule Ruaren sent toojebakt, daut es daut Läwen well een bät soo sea schwoa wiedakomen, nich? Daut es, ekj weet nich, woo ekj daut saul beschriewen. Oba du weetst veleicht daut Jefeel, nich? Jo, jo. Aules spint un soo. Jo. Un ekj, daut es never een Punkt, wua ekj soo denkj, nu well ekj dit doonen. Oba ekj, daut bemoakt mie daut. Daut es werkjlich sea onjemaklich, daut to doonen, nich? Daut es bloos, stal die väa, eemol deep een Buck nenholen un dan noch eemol enne Lung, dan daut aula utpusten, soo. Okay. Soo aus du kaust, fa eene haulwe Stund. Eene haulwe Stund? Eene haulwe Stund. Hinjarenaunda? Jo, eent rajchtich. Oh, wow. Ooda daut something, daut some chemistry en dien Kjarpa changen. Okay. Un wan du daut ieescht jedonen hast, daut somehow this relief. Ekj weet nich, daut es wan du, daut spieet sikj, daut du hast diene Ruren met eemol aula reinjemoakt. Un daut haft mie best sea jeholpen, wudd ekj sajen. Especially wan ekj emol huach kjeem. Jo. Ekj doo daut foaken best wan ekj ieescht mol. Soo nich een habit, oba Jo. haft mie sea jeholpen. Un ekj wull dän een Video waut ekj bruck, ekj wull dän Link doa nämen, daut, ekj wull sajen, fa mie es de baste Guide waut ekj jefungen hab. Okay. Sea straightforward, sea simple. Oba jo, daut wudd een Dinkj sennen, waut noch nich eene Aunjewanheit, oba ekj wudd jlikj een Fäa to doonen. Un I guess noch eene Froag mea, waut es een Dinkj, waut du dit latste Joa hast oppjehieet, waut een Droom to jäwen? Or something you stopped caring about? Fuaz, mien ieeschte Thought, waut mien Kopp nenn kjemt, es, waut aundre Menschen denkjen, oba nich 100%. Ekj jleew, kjeen Mensch kaun daut 100%. Bitte, du hast veleicht een psychological disorder. Oba ekj wudd sajen, een groota Prozent es, woo aundre Menschen woaren reagieren, wan ekj eent ooda aundre Sach doo. Daut es, wan ekj weet, dit es rajcht, dit mott ekj doonen, mie wudd et nu väl leichta sennen, daut to doonen, aus daut aunfangs wia jewast. Aul de experiences, waut ekj jehaut hab met, wan ekj daut jeprooft hab un daut haft jeschauft, daut bewiest mien Brain bloos emma wada, daut es nich soo wichtich, wan aundre Menschen die dol ranen. Du best dien Stekj. Yeah, I mean, ekj wudd uk something similar sajen. Fa mie wudd et sennen bloos, opphieren met to sajen, mie haft daut nich mea soo, hia daut, mie bodat daut nich mea soo sea, wan aundre bäta es aus ekj. Especially wan et Dinja sent, waut mie sea väl, wua ekj mie sea met, dee sea wichtich wudden sennen? Waut mie sea wichtich sent, nich? Dan sent waut Skills, waut ekj veleicht aul lang met jeschauft, un soo, ekj saj, wäa else kaun daut väl bäta aus ekj. Jo. Daut es, eene Tiet, wua mie sea jebodat haft, es nu, daut deit noch emma, oba uk daut bodat mie nich mea soo sea. Daut funk ekj, dee noch een bät bäta jan kaun. Met es de Mensch, waut du, eena es fa 5 Joa to mie jefoaren, ekj hab een Mensch, es fa een haulwet Joa, dee kaun aul mea häwen aus eena. Jo, een bät daut änelje. Jo, daut. Oba, jo, I guess nu jenuach von ons. Wie räden je bloos emma von ons. Jo. Wie wellen mol räden von onse Toohorcha. Ekj hab mie een bät Dinja doljeschräwen. Daut es actually, daut es een Dinkj, waut ekj sea dankboa fa sie. Actually, ekj uk. Ekj weet, ekj, mieeschte von onse Toohorcha hab ekj noch never jetroffen. Ooda daut dee jieda Wäakj wada trigjkomen, daut es een Deel wieet. Jo, 100%. So, I mean, ekj wudd sajen, daut ieeschte es aun YouTube daut Video, waut gaunz mieeschte Menschen jekjikjt haben. Daut es de Jeschicht von Bram Siemens. 10.000 Menschen, waut daut jekjikjt haben. Wow. Un weetst waut? Daut es interesting, wuarom daut Video daut gaunz mieeschte Views haft. Wiels ekj kaun uk seenen, Menschen waut, daut waut Menschen haben oppjekjikjt, daut en onse Videos komen. Daut gaunz Numma eent es Pludastund. Natieelich. Okay. Oba de näakjste dree Dinja, waut Menschen haben oppjekjikjt, waut en onse Videos jebrocht haben, es Casa Siemens, Bram Siemens, Casa Siemens Radio Nachrichten. So, doa haben wie noch ons jesajcht, weetst du? Okay. Man. Jo. Daut wudd ekj nich expected haben. Jo, nu hab wie Bram Siemens siene Toohorcha mitjenomen. Jo, no, doch nich. Ekj jleew, dee. Soo, ekj es daut nich. Oba weetst, doa sent twee aundre Search, daut waut Dinja Menschen haben oppjesajcht, waut mie sea interesting wia. Soo, wie haben Whistling Diesel oppjesajcht. Eene Persoon. Okay. Dee haft eent von onse Videos jekjikjt. Docht, daut wia kinda interesting. Un wan du daut hia stunt, lot ons weeten. Jo. Un daut aundre Dinkj, daut denkj ekj, es een bät funny, nich? Oba soo, wie haben Weihnachtslieder Deutsch oppjekjikjt. Eene Persoon, un dee haft eent von onse Videos gaunz derchjekjikjt. Gaunz? Jo. Jeweenlich, es daut jeweenlich bloos 8, 9 Minuten. Soo, nich mol haulf. Oba dise Persoon haft fa 30 Minuten jekjikjt. Ha. Soo. Hast du aunjefongen to sinjen? Jo. No, ekj finj daut sea, sea interesting. Jo. Un dan, wuarom sent daut Video waut, longest retention, so, wua daut mieeschte, wua Menschen daut gaunz längste bie jebläwen sent, ea dee haben fuatjeklikjt. Es daut passieet een Deel. Jo. Kjeene Persoon haft Tiet toom Video gaunz derchkjikjen, wiels jetzt daut Schoolsystem es nich fa aulemaun. Daut Video haft de gaunz baste Retention. Wow. So, ekj finj daut interesting. Eent von de läachste Views, oba baste Retention. Jo. Daut es dan interessaunt. Jo, un dan, wuarom sent de Mearheit von de Menschen, dee sent aula von Mexiko, von onse Toohiera, aus Kanada un dan Paraguay. Un dee sitst opp Instagram wada krakjt soo, nä? Jo. Jo, krakjt es daut. Ha. Un dan just aula. Gaunz mea waut de Toohiera sent 25 bat 34 opp YouTube. 25 bat 34? Jo, daut es de gaunz mea, de Mearheit von Menschen waut de toohieren. Okay. Dee sitst opp Instagram wada daut 18 bat 24. Jo. So I guess dee een bät jinjre Menschen, dee brucken aundre Platforms. Jo, probably so. Un de Videos sent korta. Un soo korta, jo. Woo väl Prozent von de Menschen sent Mana, woo väl sent Frues opp YouTube? 60 Prozent Mana, 40 Prozent Frumenschen. Okay. Alright. Un opp Instagram, wan ekj nich oajch sie, wia 53 un 47. So 53 Prozent Mana un 47 Prozent Frues. So, daut es meist opp eemol. Jo. Yes. Jo, daut es interesting, daut es echт goot to denkjen, daut wie sent twee Guys. Jo. Woo väl Frumenschen ons noch. Veleicht haben dee daut Dating-Video besajcht jekjikjt. Actually, opp Instagram es daut nich mol bowen, wan ekj nich oajch sie. Opp YouTube uk, jo. Daut wia noch een Audio only. Jo, daut haud wie noch nich mol Video. Jo. Okay, daut es een aundra Reason. Jo, doa sent een poa vestäakjte Podcasts, waut kjeena jehorcht haft. Jo. Jo, veleicht mol een Christmas Special noch rutjäwen, I don't know. Jo. Oh jo, un dan, ekj, Podcasts, dee kjrieen jo nich gaunz en de Analytics, oba doa sent rom 60 Persoonen, waut regelmäßig onse, bloos dän Podcast horchen doonen. Onen Video. Onen Video, jo. Okay. Alright. So. Oh, un dan noch, du rätst von de most watched ooda viewed Video opp YouTube. Opp Instagram wia daut Donut Video. Donut Video. Un ekj kaun noch trigjdenkjen, aus ekj daut posting deed, daut wia gaunz hastich opp eemol, neem daut auf. Daut wia crazy. Fa een poa Doag bloos got a new follower, got a new follower, or somebody liked, commented, or for some reason, eena haud et wieda jeschekjt, I guess, un von doa picked et bloos opp, so. Doa wudd ekj de gaunz mieeschte von aunjerät sennen jeworden. Menschen daut Donut Video jekjikjt haben. Woo väl Views haud daut jekjräajen? Ah, 34.604. Wow. But ieescht veleicht fa 20 Minuten. Jo. Daut es crazy. Jo, daut es aul haulf von de dietsche Menschen. Jo, and considering the quality, wia nich mol, daut, ekj funk noch mol groot soo aun to editing, daut wia perhaps nich mol professional, daut. Nu, wan ekj trigjkjikj, ekj schäm mie een kjlien bät fa de Ladung, oba, I mean. Jo. I mean, daut es just noch daut aundre Dinkj, es, ekj sach väl met von de Videos, Menschen, dee klicken, dee doonen waut von Bilt doa bowen es. Jo. Un, wan ekj jetzt denkj, daut Bram Siemens Video. Daut, ekj jleew, daut wia uk aul, daut wia ekj dan, wia ekj jrod bie 4. Dan soo es, wia uk, like, kloa, nä, soo es, ekj well schon noch een Thumbnail moaken. Ah, ekj wist, ekj docht, man, ekj hab bloos kjeene Idee. Dan haud ekj opp eemol, kjeem daut bloos poa Minuten, haud ekj daut foadich. Un somehow daut, wua ekj de gaunz weinigste Tiet hab nenjespent, haft gaunz Spos jedonen. Jo. So. Jo, un daut es uk interessaunt. Veleicht daut eena to sea overthinking, nich? Ekj jleew jo. Jo. Probably. Oba jo, ekj sie sea dankboa fa onse Toohiera, I mean. Woo wiet wie jekomen sent. Weetst du noch krakjt dän Dach, waut wie aunfungen? Ooda dän Moonat? Wudd daut sennen en Moaz jewast, ooda wia daut aul en April? Daut hab ekj nu vejäten. Doa rom, jo. Jo, es nich mol een Joa. So, jo. 33 Episodes, but hia. Okay. Jo. Jo, haft sikj jeloont. Haft sikj jeloont. Haft sea scheen jegonen. Oh jo. Nich emma leicht jewast, no, that's for sure. Ekj wudd sajen, jo, jieda Episode hab ekj must waut Nieet lieren. Bloos von Audio ooda von eent von de Programs brucken. So, daut es een Journey jewast. Jo. Un ekj weet nich, waut wurscht du sajen, waut es een Dinkj, waut een Goal, waut du hast fa disen Podcast fa näakjstet Joa? Ekj wudd sajen, mea Menschen kjanen lieren. Dee poa Menschen, waut wie aul opp dän Podcast jehaut haben, ieescht soo, mie daut emma soo exciting, wan ekj kaun seenen, dee haben veleicht een gaunz aundret Business aus ekj hab. Un woo väl Weeten ooda woo väl Knowledge ekj kaun extracting von dän Mensch. Jo. Daut stal die mol väa, wan wie hia de fief Menschen em Rum sent, un wie haben aula 10 Joa Experience, daut es krakjt soo aus wan ekj auleen 50 Joa Experience hab. Daut es crazy. Jo. Bloos met simple questions froagen un een kjlien bät connecting met dän Mensch, kaust du soo väl rutkjrieen. Jo. So, daut es definitely een Dinkj, waut mien Goal wudd sennen. Ekj wudd uk sajen daut änelje. Ekj wudd uk jleichen mea Gäste haben, mea von onse Toohorcha kjanen lieren. Un even bloos een bät mea een Logo. Jo, Logo to, oh jo, kjrieen. Jo. Daut es eent von de Goals. Jo. Oba jo, no, ekj well bloos noch sea bedanken. Un wenschen aulem eene goode Wienachten. Jo. Nich too sea soo knacken. Jo. Dan fang wie näakjstet Joa fresch aun. Yes, absolutely. Un nich luren bat ieeschten Januar met diene Habits changen. Jo. Du best vondoag. Oh jo, daut es een Dinkj, waut ekj uk well sajen. Aul dee Dinja, waut ekj nie een Joa well doonen, ekj well proowen disen Moonat noch foadich to kjrieen, daut ekj daut näakjstet Joa nich bruck. Actually, jo, daut es bloos een kjlien Example. Ekj haud eene Challenge met eenen von miene Frind, toom Ice Bath nämen, nich? Von November bat derch em Januar. Un ekj haud eemol vejäten een Dach. Un de Strof doafäa wia een Boat aufschäwen. So, daut es, wuarom ekj vondoag soo cool sie. Mea. Un ekj kunn am convincen, ekj kjeem doa soo leeftolich han un fruach am: "Hey, lat mie nich bat Januar luren, bat dän aufschäwen." Un ekj docht, miene Hoa wudden lenja sennen, ekj wull een bät een Trip doonen, wua han, wua kjeena mie seenen hia rom. Un oba ieescht, wan ekj foll mie bloos bie. Well, ieeschtens mol, mien Hoaschnieda mest mien Boat opp. So daut wia een bät een Hit fa mie. Un dan must ekj dän kjarta schnieden. Dan ekj soo, well, nu es dee een Wäakj kjarta, wuarom doo ekj daut nich fuaz, dan sie ekj doa äwa met. Jo. So. Jo, so lua nich bat nie een Joa waut met een Dinkj doonen. Daut es fuaz. Jo, un jo, eent von miene Dinja, ekj proow eemol daut Joa fa 3 Doag to fausten. Oba ekj well proowen daut noch disen Moonat to doonen, dan bruck ekj daut aul nich em nieen Joa. Es daut jo uk soo, daut woat. Jo. Woo daut soo woat. Jetzt, nu hast du daut hia, waut du sajchst, so the pressure is on. The pressure is on. Ekj woa proowen aun to denkjen, next episode froag ekj die. Jo. All right. Jo, bat näakjstet Joa. Jo.